Anya laki din! Hoy, Belay, nakawarwar at balayaw. Day ta supayaw, nagadua-badua nakadisaw. Anya da kita, nalabaan? Wan tatang, linawaan ni Edgar. Anya, iso pa yan tinaglaba? Hay, anya laki din aya, anak kaw. Iso pa iti paglabam. Rumba nga si ka, tawan mo't araramidam dito balayaw. Ay natatang, saan akayat ni Edgar amabanugak? Bayam nga isunto ti mangkupin kadagita inakas na idirabi alinabaan na. Ay, sana nasaya at tikasta, Bilay. Tulungam ti asawam iti trabaho dito balayaw. Saan la day tambangan ti pagalistuam? Saan nga rod akayat ni Edgar amabanugak, tatang? Anya lakit din, aya. Ngam no kasyam kumamot ti asawam. Tulungam kumamay. Agasam ngay dayta. Iso pa yun ti aglaba. Iso pa yun ti mangakas iti insampay na alinabaan na. Sa ita, iso pa yun ti agkupain. Idin to takabailam mo dayta nga aramidain. Anya nga min tigagarayo aya tatang, taing kayon. Sumanao kayo ditoy. Ay, awan ti gagarak. Di magasak laeng. Ta malabsak mo lato balayaw. Ing kayo nga rudan. Taawan mo't la tinapatig nga ibagayo. Day talasir, munyo ti agado. Ay, yan niya kalaki din aya, Bilain. Inton kwan, isukat na kan ti asawam. Gapoy ti kinasadot mau. Ay na, saan nakto nga isukat nila kay ko, tatang? Ngamin, ay ayatan kan dungdungwen naklaunay. Ipatpatig naklaunay ti asawak, tatang. Honey, insagana kong tidigos mo. La, inkagdigosin. Ay na, honey. Agyaman na ka. Nakadungdungo ka talaga kanyak nga asawam. I love you very much, lakay. I love you too. Bakit? Ala, inkagdigosin. Tayo nakisagana termosar tayo. Sige, honey. Nagluto ak iti itlog ken ham. Ken nagkirugak pay. Pinirpurak iti bawang. Sige, honey. Ingka nga ro din isagana ti armusar tayo. Tagdigo sakpay. Inuray kan ang makadigos, honey. Pinakan konti anak ta. Sige, honey. Manganta nga ro din. Mabitlahe nga. Tay kaktaplataw, honey. Oh, aday ta, honey. Naikakunti platong. Agyaman ang honey. Alang nga ro din. Mangantan. Oh, Mari Belen, nakaumay ka man. Imayak la makisarsarita ken ka, mare. Sa anak ka di ama ka disturbo? Saan mat, Mare? Tanong malampay mati date ko. Kaya't mo asawan? Addan ka date mo, mare? Wan, adan, Mare. Wala. Gagangay ti balasang akasken ka. Ngam ni masapul apilyam an naimbag ti pakidaytam. Nang rona no isunto ti pakiasawaam. Pilyam tay kaskin ni kumparem. Romantiko launay. Ha? Wen, mari panyang. Nilakay ko, ay, dungdungwen nak iti husto Love na love nak dayjay. Yawat na amin ang masapul ko. Ha? Kasta ka di, Mare? Ay kat, nasayaat mat Wen, mari panyang. Nagsingpot nilakay ko. Taay ayatin naklaunay. Dungdungwen naklaunay. Isagana na pa'y atidigos ko. Ipapudutan nak itidigos ko. Oh, di nasayaat, Mare. Iso asi ka, mari panyang. Pilyam an naimbag tay kaskin nilakay ko akong parem. Dungdungwen naklaunay. Ay ayatan naklaunay. Honey, maturog tan. Anak ko man na kun. Saan kanya rakupan, honey? Iso maturog kalatan. Apay ngay adinak arakupan, honey. Uwan Ken ijaya kon sa alas maturog, honey. Ni apay ngay. Di na kaya't akay da? Sana kasta, honey. Amom ngamin. Ipatpatig ka unay. Ket jak kayat mabannog ka. Ha? Uwan, honey. Jak kayat mabannog ka.
Ngamin, dungdungwen kalaunay. Dito'y kalatan ka mata maturog Saan anas ken adita salas ti pagturugam. Ay saan nani, ijaya kon salas amaturog. Ngamin, amangan no masuliso ka kiti kinapintas mo. Ket anya pa iti mapasamag. Kat, agasawa tamat. Saan nani, alaki din, maturog kan, wine. Jak kayat amabanog ka. Iso amaturog ka ijay salas. Ay na, Edgar. Saan adita? Makikiang. Shh, shh. Di ka natagari. Ang mga no at makangagkan ka akarubam. Anya man intiin rason mo kani bakit mo? Na nakalibas ka nga inmay? Inyalis ko la talipuspos na. Ayusin. Edgar. Iso nga ita, nakaumayak manin diti balay mo, panyang. Aking mahal. Oh, Edgar, aking mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, aking panyang. Hoy, Bilay. Anya nga tar aramidem dito balayaw. Nakawarwara to balayaw. Apa di ka agi dalimanay. Nakarugrugitan di dataryaw. Di ka pa'y makasagad, mate. Talampaswam kumamay. Tapno nadalaw sa kitaan. Ay, adda kayo manin nga agsermon tatang. Anya lakit din aya. Anya lang tar aramidem dito balayaw. Tag sel pound. Agbuya ititibay kan mangan. Sumanao kayo manin. Belain. Di mo urayan na maumakin ka ti asawam. Aramidem ti pagrebengam kas asawa ken ina ti pamilya. Agyaman ak ditiin pa di kum asidaan panyang balasan ko. Ay nagimasan daytoy. Ginataan alidag. Wana na. Paborito ni Edgar dayta. Waan balasan ko. Paborito na talaga ti kastoy asidaan. Ngam, aguray ka. Kasano nga ang mamapaborito na? Ha? Kwa na. Basta na amuaklatan ala, balasan ko. Agyaman ak unay ha? Umay kan tumanin padigwan na. Agyaman ak mat. Taoray adayo ti balay ko. Kat imay naklata pinadiguhan. Wana na. Ngamin, napatag kayo maten kanyak. Gayem ko ni Edgar. Isa napatag kayo maten kanyak. Nana. Edgar, adda ka di relasyon nyo kan ni Panyang. Ay, nanang. Agpudno ka, Edgar. Pagkunaan nyo, bakit nga da relasyon mi kini Panyang, nanang? Adayo dito'y balay mi iti day di tatang mo. Ngam imay naklata pinatigwan. Saan kumot akap-kapin ano? Saan kami mo't close? Ngam, ada na sao na kanyak. Anya day ta, nanang? Agayem na kakano. Isoan napatagak matan kan kwa na. Iso nga adalakit di relasyon nyo. Nanang. Aklo nagkada kayaw. Ngam, di yun masasao kin ni Bilain. O makitam. Pudno ti hatap ko. Ay, saan ko akanunungan ti kasta nga aramid mo, Edgar? Adda nasawam kat isulaang ti ipamaysam. Naragragsaka nga men kin ni Panyang, nanang. Anya ayat ti di mo kayat iti asawam. Tapa ay anak relasyon ka kan ni Panyang. Kasanumot nga men, nagsadot ni Bilain. Syakla amin ang tagtrabaho di balay may. Agraman anak may. Di na pa'y maaw-awir anay bag. Sakit, nabangbanglong adayo ni Panyang, nanang. Ay, anya lakit din aya, Edgar. Nanang, naragragsaka kin ni Panyang. Sa anak ang naragsak kin ni Bilain. Sadot launay. Dinto pa'y agdigaws, no jak isaganaan iti digos na. Oh, adayta, Edgar. Aking mahal, namasahikan. Nalpasan. Agyaman aking mahal. Amom ka day, asaan ang maaramid ni Belinda ita? Kasta? Iso ati masahiyag, permiti kinasadot na. Ala, bay amon. No kasta na bambanog ka iti trabaho?
umay kalata kanyak, tamasahian ka, aking mahal. Inarakop nakmanin panyang, aking mahal. Apay, di mo kaya't nga arakupan ka? Ay kaya't ko launay Nibilin tijak kaya't arakop na. Taapay mo. Kasanaw, kat agat aglit mait. Di pa agdigaws. Nadyak isa ganaan iti digos na. Anya? Iso asik kati kay kayat ko, aking mahal. Adayaw akay kayat kangam ni Bilain. Lugasta, dito'y ka nga roden amaturog, aking mahal. Uwan pa niyang aking mahal. Dito'y akong amaturog. Apay nga itaka lang nga si Mang Pat. Agsapa na. Nagturugam idirabi eh. Ala, di kan agunget, honey. Inaawis nak lang amin ti may sagayam ko. Mabisina ko, honey. Jak nangan idirabi eh. Tawan kamot ang nagluto. Mala, ilutuan ka iti ka na. Tamangan ka. Sa nabale, tainton malam tupay matilakad ko. Ha? At dalakad mo inton malam? Uwan, honey. Kat ang mga numarabyanak. Awan manan agluto iti ka na. Kadwag tagluto, tapno adunto ti kanam, honey. Nala, mapitlaan, te nakaglutaw. Wan, honey. Tamabisina ko. Kun agidalimanag ka pa'y dito'y balay Aglaba ka pa'y. Uwan, honey. Awan pagdanagam, taramidag amin da kita. Sakbay arumwarak inton malam. Panyang, imbayak, takasao ka kumabalasang ko. Ada relasyon nyo ka ni Edgar. Iso akid dawag ko alikli ka maon, tadaanan iti pamilya. Ay nana, siyak ti kayat ni Edgar. Ay napanyang, di mo laamaw anak kadungdungo ni Edgar iti asawa na. Pudno nana, ngam ar-aramiden na laday ta. Tapno saan nga agatap ni Belen kankwana. Iti kasta, awanan parikot. Ha? Di nang tupay kay daanan, nana. No maturog man ni Edgar iti balayda, iti salas ka no ti pagturugan na. Anya? Amoy yun, nana. Ay ayatat matkat ni Edgar. Kan awan mat makunak kankwana. Gaputa talaga nga ay ayatan nakmat. Uwan, Ngam adaanan iti pamilya. Iso pa nga simpanyang, tasika kumanti lumiklik kan ni Edgar. Sa bagay, mapampanunot ko matday ta, nana. Iso sige, bayan nyo, tasya kung ti lumiklik kan ni Edgar. Umadayo akin kwa na. Naikandado kong tiridaw. Umadayo ak pailaang. Kailiw kong tulakid din ni Edgar. Ngam sana balin. Edgar, aking mahal. Kailiw ka lakit, di. Panyang, aking mahal. Apay day tabag ngawit mo. Pumano ka, aking mahal? Adaywan kan, aking mahal. Tadaan ka mo ti pamilya. Iyak kaya't ama dadaal ti pamilyam. Gapo kanyak. Aking mahal. Saan ka pumanaw, aking mahal? Saan? Aking mahal? Maudin day tang agak ko kan ka. Aking mahal. Goodbye. Goodbye. Aking mahal. Nakita! Inagkam ni Panyang! Jak lang amin kaya tiyagi skandalo itay kat! Iso abinaybayan kayo! Binuy-buya kayo lang! Ha! Aking mahal pa'y gayam ti inawag yaw! Ay, Kampay ide! Nalailo ka kanyak nga asawam! Adi mo kaya't ngagbanugak! Yawat mo amin na masapul ko! Tagayam! Itilikodan data! Lipliputan dak! Bang lilipot kayo! Kumari tapay mat nga rod ti babaem! ay, Agsinatan! Agsinatan, Edgar!
Kasta tinasao ni Edgar kanyak Belen. Iso adyak mat mapabasol ni Edgar no apay ang nagbabae. Kanayon kabut abagbagaan nga main Belen. Asa nagapot na anos kin ka ti asawam. Kat di mon tulungan iti trabaho. Nagapuso kamay. Agasam. Ta iso lang arudan ti aglaba. Iso pa'y ti mangisampay. Iso pa'y ti agakas. Iso pa'y ti mangkupain. Ta di mo mo'y ngarod kupinain. Ultimo agdalos dito balayaw. Di mo pa'y maaramay. Kat si kamot Edgar, noan niya ti parikot mo kan di bakat mo. Ibagam iti nasayaat, aday kakat agbabae. Ora ibagak. Sa tutlat tamoy. Kun talaga, anaragragsaka kini panjang nanang. Aklunag na ita. Kay, anyang ngarod ti kayat yung mapasama kita. Agsi na kayaw. Idinto ta danak yaw. Agawid pa'y laang ni Bilin ni Jibalayaw, tatang. Ta-agawid akpay ijibalay ni nanang. Gamain, talaga na po na ti panagayat ko kin ni Bilain. Pamarang lang ti pagpakita kin ko ana. Uray han iti awag ko kin ko ana. Ngam pamarang lang na ita. Nagsakitan da ita ng ako, Edgar. Agsina tapay laang iti pagnaitan, Bilain. Gamain, na po na ti panagayat ko kin ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Hoy, Lando, parbango na. Agriing ka ditan, tadda pa'y trabaho mi di balay dala kay baste. Hoy, Lando, agriing ka na. Anya, kalagit din na ya. Disturbo ka. Ing ka agluton, tadda trabaho. Masaduta ka bumangon. Maturog ka pa'y. Hindi ta, tuloy na tinagurok. Ay, surunsun. Por! Por! Ayan ti Por! Awan! Anya, kalakit din. Ay, bakit? Nakasapsapa pa'y. Ngam nakalalaw ka. Tapno agriing ka kat ing ka agluton, ta ing ka agtrabaho. Sikan ti agluto. No di ka agluto, sa anak mo't nga rod nga agtrabaho. Ditam! Anya, malalala. Siya kun ti agluto. Ngam bumangon kanton dita, tapno saan ka amaladaw. Anya titulagan nyo kin nila kay baste. Agbalon ka, wano pa kanan na ka iti pangal daw. Awan matimbaga na apakanenak. Ang sapay ko apakanenak. Una, tapagtrabahon na ka nga rod, di pa kanan na ka. Isufay amatipid tayo ti kanem kuma dito'y balay, iti pangal daw. Alang arudan, tamang anak. Kan mangtimpla ka pa iti kapik ah. Uwan, mabait lang. Sapay awan asukar. Ibaon mo ni naneng. Tama pa nagdawat di takaruba iti asukar. Uwan, mabait lang tariingit ni naning. Uy, mayat to'y timplam iti kape ah. Bakit? Imbag laang tadda na dawat ni naning asukar. Wana, No asukar laang, wano asing kan mantika. Mabalin adawatin la iti kaaruba. Isupay atipid tayo dayta. Huy. Nala, agawa amon ti mangan taing kaagtrabahon, Lando. Kat inton agawid ka iti malam, dumawat kan iti mabalin mo adawatin iti balayda. Wano saan, dagiti mula na iti sikigan ti balayda anat nateng. Isupay makatipid tayo no kasta. Wan bakit? Kasta teramidak. Pangaldawan na. Ngam di matla agayaban amangan ni Tata Baste.
Isardeng mo pa'y day talan daw. Taing ka pa'y mangad. Sana ka di apakanan, Tata Baste? Ay saan makamukan iti kanam. Tanagdakkel mo tikinid daw mo apordiyam. Naimasamot ti si Dayo, Tata. Uwin talaga na imas takukod ti babaw. Oh, nagimasan. Pakanan na ko na, Tata Baste. Tauray kisayam itibain ti tipurdiyak itangal daw. Mala mangan ka. Ngam kisayak talaga ti pordiyam. Uwan, Tata. Basta mga anak nito'y balayaw. Tanaimas ti si Dayo. Ay no, nagimasan ti si Daon. Day. Nagadumat tantiin na po yung kabil mo iti plataw. Anya kay lakit din aya. Tapno mabsugak Sapay kalayo nak ngagmarmartilyaw. Kanday ta si Dan. Agasam nga itatalo ako kunti yung kabil mo iti malukong mau. Anya nga iti parakin di bakit kaw? Ilutuam tulangan, Tata. Ala, mga anak kong Tata. Mabisinak ko na yan. Tata Baste, mapalin ka di tinumawat di tamulayo akamates? Sige mangpuros kalata. Kan nayunak pa'y di tasitaw Kastamot kan day tatarong kan palang. Nagadumat tan. Anya lakit din aya, Tata. Nagadumat day tamulayo. Sige, mangpuros kalata landaw. Tay nag-alain ti sweldo mitangal daw. Takunam nga itid ko adagos ti maldawam. Thank you, Tata. Thank you. Oh, atuyan titangdan mo itangal daw, landaw. Mano day, Tata? Kasla talugasot lang, mate. Wen, talugasot laeng titid ko atangdan mo. Ngamen, ti balor ti kinan mo ideal daw. Ket duagasaut. Ket ti balor ti meriendam, iti agsapa ken iti malam. Ket balor ti sangagasaut. Ngamen, binukodam tay 1.5 soft drink. Ken dagiti tinapay. Kinan mo amin. Jak amaw no kinan mo amin wenno imbag mo nga inyawid. Sa dagita pinuros mo natin kaw. Nagaduunay. Agasam day takamati sa pinuros mo. Agraman day tapan lang. Sitaw, tarong ken okra. Dawat ayati kasta. Pananggun daway day tan. Anya kalakit din aya, Tata. Nagadumat lang nagita amulam. Awan kat babain mo 700 tikinid daw mo por diyam. Ikisay ko ti 400. Altawi. Awate mo tagawid ka. Ket oray saan ka nagsubsublipay. Mangsapo laglagay ni ti mangituloy ti trabaho. Anya kalakit din aya, Tata. Apay nga mangsapol kayo iti kasukat ko. Gaputawan na pulos babain mo. Nagposkol ti rupam. Ay na, nagaduman day tiyo anatang lando. Agasam ngay day tiyo atipid tayo. Ayos Ngam upat agasot ti ingkisay nila kay Baste iti sweldok bakit? 300 lang ti inted na. Ne, apay ngay. Kun inikat na kun ngagtrabaho iti balay na. Ne, apay ngay. Tsaka mo Angam, anya ko ma? Nagadudita amangayat amangalakan niya kag karpintero. Ngamin, solido ti trabaho. Sapay dakkel ko matisweldom kin nila kay Baste. Bayamon, anya lakit din na ya. Adu dita ti mabalin ko apagtrabahuan. Naneng, ingka man dumawat iti asukar dita ka aruba. Tagkapi kami man kinitatang mo. Iti balay ta Uncle Sunny? Wan. Wan nanang, inakalaan ti tasa pangikak. Naruamon ni nanay nga mapanagdaw-dawat iti asukar, bakit? Nasayaat mo't isupay atipid tayo lakay. Kita man, di tay pa'y naibos tay may sa kilo nga asukar tayo. Ngamin, ibabaon ko latta ni naning adumawat kadagiti kaaruba. Ket ikanda mo latta. Ayos latta nga rod Makatipid tayo no kasta, lando. Dumawat ka na iti asukar yu, Uncle Sunny. Manayin. Anya laki din dagiti dadakkel mo aya. Ta kanayon da ka nga ibaon niya dawat iti asukar.
Wino saan, asin, mantika, bitsin, bawang, laya, sibuyas, gandad dumapay. Imbaon nakmat ngamin ni nanang ko, Uncle. Saan kan nga ikan iti daw-dawatom nga asukar, naneng? Agawid kan, kat ibagam kin ni nanang mo, nga iji store tayo ti asukar. Wen, Uncle. Naneng, denggam to ibagak. Anya dayta, Uncle? Saan anasaya at ti kanayo nyagdaw-dawat iti asukar? Wino anya laditan. Ta nakababain day nga aramid. Wen, Uncle. Sige nga ron. Agawid akon. Imot ket di day ta akaaro ba? Asukar laang di pa'y mangtag. Wen nga rod, isupay ko maatipid tayo no agpadawat. Mala, ibaon ko laangan ni naning adumawat iti asukar iji balay danana tasing. Saan laang nga asukar ti dawatin na? Agraman kape. Ad-adaman ang makatipid tan no kasta. Alang aruda na, ibaon mo ta makakapkapi akon. Nanay! Umay ka man, tadda pang ibaunakan ka. Ayan ti dinawat mo akapikan asukar, nanay. Sandak nga inik ka, nanang. Diyak kayatan tiyag dadawat. Mabain akon. Anya ang mabain mo't asasawam. Amom, nanay, makatipid tayo no addalakit di agpadawat. Da kayon tiyag dawat. No awan babain nyo, nanang. Mabain ako na talaga. Nala, inka iji balay dananadora. Ijay ti pagdawatam. Anya lakit din aya, nanang. Diyak kayat nga rodin tiyag dawat. Mabain akon. Da kayon ati mapan. Da kayo mo tiyag kape. Di ka man agsadot-sadot amay baon. Ibaon nak ang aginaw ta iso, nanang. Ngam nagdawat iti kapi ka na sukar di takaro ba? Diyak kayat. Nga uray pa'y bautin dak. Pangaldawan na. Ngam dinak matla ayabanin ni nanapan niyang amangan. Ay, sapay nagbanglo ti ilutluto na. Adada na mabisinak. Lando, yug ko laangan ti makan dito'y paraangan, ta dito'y tayo laangan amangan. Umay kami man, nanapanyang. Ay, sos, umaydan samot makipangan. Nay, nagmayat mo't gayam ter aramidem atugaw dito paraangan dananapanyang lakay. Nagpintas nay. Mala, say-saya ato ma, takababain kin ni nanapanyang. Ha? Nanapan niyang. Ingkairwaran ti makan. Tamabisina ka talagan. Nanapanyang, makipangan kami man. Mabalain. Sige lang ang anak ko. Mangan kayo lata. Agbusog kayo. Ado ti makan. Bakit? Ayan ni naneng. Mabain ka nung nga umay. Iso at pinanawan min Ala, baka naman na imbagdag ita anak ta. Makatipid tayo lukas to. Nay, talagaan na ikisap ti makan Agyaman kami itikinan mi nanapanyang. Permi ti busog may. Binuya kayo nga rod amang mangan. Kas kayla mabisbisinan unay. Una na, mabisin kami unay. Talaga anasikap kayo anya. Ngam amuyo, ana, Lando. Pagsasawan kayo kumaitay. Ngam impagpagapukla kadagiti dua nga intugot mo nga anak yaw, ana. Isabi na ipayan kayon anangan. Ha? Ngamen, nagpuskola talaga ti rupayo nga agasawa. Anya kalakit din ayan hanapan niyang. Pinakan na kami lang aruden. Sermunan na kami pailaeng. Awan iti tulagan ta. Nga umay ti pamilyam amakipangan. Iti pangaldaw landaw. Ngam, apay ngay may da. Sakit kidnan nyo ti innapaw asa nga kaldero adakal. Sindayo amin ti sidaan. Idin to ta nagadubat. Kuha na. Mananggondaway kayo talaga. No kasta nga road, kisayak ti sweldom landaw. Sana mabalinday tangar aramidon yaw. Ha? No kisayam, di agawid aklangan. Anya lakit din aya. Day talakin nan me. Nagadon asaom. Ala, agawid kayo nga rodan. Umdasan at ang dan mo, tikinan yaw. Kasano day to yun bakit?
Awan mo timayat nga agpatrabaho kanyak. Kun datan ti chismis dito ayan tayo. Antukab ta kanong kun agdadawat iti kape kan asukar. Ay nalakay. Kunata ang makatipid ta itar aramiden ta. Ay na, kababain tamot una yan. Daita ti chismis dagiti kaaruba. Awan nga rod. Sapay makakapkapi akon. Awan kape, awan aminen. Kun awanin mangted a kaaruba no ibaon ko ni naning adumawat kadakwada. Kasanungatan. Ingka agpakpakasikin nila kay Bastila kay. Tagsapsapol ka no iti agaramid iti kabinet. Bareng talken na kapay. Agtalak nga tapay kanyak ni Tata Baste. Ingka padasan alakay. Ngam no saan, talagang agbisinta yun. Ngaming awan apulos maisa ang tayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.